No i działa. I generalnie jesteśmy z Dawidem w Battle Royalu Infestation The New Z. Co Tak, to ty, ja Dawid? jestem Dawid, Co ty witam. powiesz, Dawid? Halo, halo, macham do was, a wy mnie nie widzicie, ojeju. Przykra sprawa. To. No Gramy w New i... Z, słuchajcie, i Battle Royale. Tak Jesteśmy w było. grupie, ale jesteśmy rozdzieleni, bo niestety to tak nie działa jak w H1Z1, że nas wrzuca obok siebie. Ja cię widzę, że jesteś w środku miasta, a ja jestem koło safe zone'u na dole. Widzisz Kappaville? Czekaj, ja tylko muszę sobie tu pozbierać to, co mam obok. Ty tam generalnie staraj się unikać kontaktu jakiegoś wzrokowo Jakiegokolwiek. pistoletowego. A, bo to w ogóle pierwszy materiał na tubę będzie z tej gry? Mój pierwszy. No to słuchajcie, no to czekaj, co sobie trzeba powiedzieć? Słuchajcie, kiedyś graliśmy w Infestation, gra To- bardzo oje, spieprzona, to dawno zcheatowana, było. ale no jednak żeśmy się z nią wkręcili. I o co chodzi? Gra umarła, a to jest tak jakby drugie życie tej gry, to Dokładnie. znaczy to jest już tak naprawdę taki emulator, który jest jednocześnie już główną wersją i jest darmowe. Każdy z was może wejść na stronę playwarzy.com i ściągnąć darmową wersję tej gry. To jest najważniejsze, jest wolna od cheaterów i jest Na razie. bardzo dużo zmian. No i tyle chciałem Przynajmniej powiedzieć. na Gramy razie. w tryb Battle Royale, więc staramy się tutaj przeżyć, pozbierać bronię i tyle ode mnie. Dziękuję, oddaję głos do Bytomia. Ja mogę tylko powiedzieć, że zombie mnie gonią, a ja stoję na czołgu. I jesteśmy... Oje, mamy trochę daleko do siebie. Trochę bardzo powiedziałbym nawet. No ale... Spróbujemy. No ja jestem... A, bo w ogóle coś o tej mapce można powiedzieć. To jest mapka, która nie jest standardową mapą. Tak. Jest specjalnie zrobiona na potrzeby tego trybu i dlatego my jej nie znamy za bardzo, no. Ja w sumie w ogóle jej nie znam, bo ja w to news nie przegrałem za wiele. A ostatni raz jak graliśmy w Infestation to było... no, przed wojną. Dawno temu to było. Dawno i nieprawda. Jakiś gościu tu jest. Strzelej. Gowa. Porobiłem. No widzę właśnie. Hopie. Parówę żeś zabił, to pewnie jakiś cebulak, wiesz? Ale zaraz mnie otwarte zabiją. parówę Nie, napisał, no to zasłużył. nie, no nie to. Antybiotyksy, szybko używać. Kurde bele. Niedobrze, ale ja tu zaraz porobię. Trochę porobiłem. Zombiów. Nie! O, zabił mnie też. Hopie. To jeszcze raz. Zawało, żem dostał. A, O Jerona. o Boże. A tyś też zginął? Ja w tym samym momencie. Dobra, to patrz. Wyjdziemy do menu i pokażemy widzom, jak się tu wchodzi na te Battle Royale. Bo Przynajmniej, to też jest ważne. przynajmniej synchroniczny zgon nam wyszedł. Dobra, to co, bierzemy jakąkolwiek postać. Ja. Play, Ja sobie Battle wezmę Royale tego. EU. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć, bo no niestety Mikołaj o tym nie pamięta. Świetny pierwszy odcinek, tak, dokładnie. No, co mogę powiedzieć? Po prostu chodziło o to, żeby pokazać, jak tu menu wygląda, jak tu się do gry wchodzi, No, że to działa w ogóle, to już że to sukces. działa. Chociaż tu wszystko w sumie oprócz tego, że do tej nazwy Infestation jest dopisane The New Z, to jest to samo, co było wcześniej, no. Tylko cheaterów nie ma i bugów tyle. Ja chciałbym poruszyć bardzo ważny temat, słuchajcie. Bo naprawdę w Polsce się dzieje bardzo źle. I bardzo ważnym tematem jest to, abyście pod każdym filmem na dole tą łapkę w górę dali. Bo jak nie dajecie, to znaczy, że jesteście no niestety lewacką, cebulą i wspieracie wszystkie najgorsze rządy. Tak nie wolno. A które to są te najgorsze? To są te z drugiego sortu. Jak chcecie pokazać, że jesteście z tego Pierwszego, sortu, pierwszy sort. pierwszy sort, to wiecie. Łapka up Do wierchu. i lecymy. Dokładnie, a w ogóle w tym momencie znajdujemy się w, tak można by powiedzieć, w eboli w sumie. Używając terminologii z H1. A chodź, każdy jest, bo ja tutaj stoję na wprost od tej wielkiej głowy. Od wielkiej głowy. Ja, pójdź sam se stanymy, ja tak skacza przy wielkiej głowie. A, to ja wiem, Kaj. Ida. Tu se skacza, góra dół, góra Widza, dół. widza. Pa. No i to pokaż ludziom, hopie, jak to myślisz, kto to jest? Ta wielkogowa? No? No, powiem tak, z twarzy podobny zupełnie do nikogo. No? To może recht. Nie wiem, nie znam hopa, no, nie znam hopa. Nie znam.
A patrz tu jakie chamskie, patrz jaki sellout, tu. The News Z. www.play To, News słuchajcie, Z. to nie będziemy wklejać do opisu, tu sobie spiszcie. Ja, dokładnie. Szybko, szybko, bo zaraz startujemy. To Na musicie tą spisywać. stronę wejść, tam można grę pobrać za darmo. Także polecam, zapraszam. Ja się przywitam, bo tu widzowie piszą, wiesz, to są najlepsi widzowie. Ja. Ale jak zaczną pisać brzydkie rzeczy na K i H, to już nie są moi widzowie. Ja się wtedy do nich nie przyznaję. To musi być ile? Musi być 100, żeby się zaczęło? O, paruwa się pyta, gdzie ja jestem, a to jest ten paruwa, którego zabiłeś. No, Borocek. więc tak, jeszcze krótka informacja. Tutaj maksymalna ilość to jest, jak widzicie na górze ekranu, 100 graczy. Startujemy od 50. W tym momencie, gdy zebraliśmy 50 graczy, odlicza 2 minuty. Jeżeli dojdzie, powiedzmy, no, jeszcze jakaś ilość, to oczywiście wszyscy biorą udział. I oczywiście za każdego jednego gracza jest dodatkowa chyba ilość 10 000 dolarów, z tego co dobrze widzę. Także nie, 10 000 dobrze mówię? Tak, czyli generalnie wychodzi na to, że przy 100 graczach jest 1 000 000, tak? No, Chyba tak. jeżeli ktoś chodził do szkoły i kończył matematykę, Szczęść Boże piszą, ja to mu odpiszę. nie no odpisz, Boże, ja to trzeba napisać. To są dobrzy widzowie. Panowie, dajcie do party. A właśnie, szybko, szybko, Niklaus. Sky, jaki mu numer? Ja mam 38. 38. Ecik. A to nic nie musiał. Dobra, bier, inwajtuj, szybko. Już. Ach. No i tak to wygląda. Te budynki tam, które takie jakby jakiegoś mocarza zażyć. No, trzeba, Takie, trzeba. no, wygląda to podejrzanie, krótko mówiąc. Więc zaczynamy, chyba jest. Trzeba zacząć, słuchajcie. Napisałem tu im, że teraz masz streama, bo już się tak ciekawią pewnie. Maxi King, alright. Twardy z wierzchu, miętki w środku. Ja. Tak to było. Lepszy od cesarza, bo ma styl i smak. Dokładnie. O, Dobra. jadymy. Gdzie my jesteśmy? Słuchaj, nie widzę ciebie na razie. A, jeszcze taka informacja, bo może nie każdy skmini. Na początku gra ścina, bo się ładują wszystkie obiekty, Tak, bronie i tak I dalej. tak samo jak się do innego miasta na przykład podchodzi, to tak to wtedy A widzę, może... gdzie jesteś. Jesteś w ciule, jesteś na lotnisku. Daleko od ciebie? Tak, daleko, ale na lotnisku Oczywiście. masz szansę na dobre bronie, tylko uważaj tam na... O, łazi zombie w pierony. O, gościu już ma broń, super. A, już mi piznął jeden. Ale może coś z tego będzie. Para pa pa pa. Ja w sumie postarałbym się trochę do ciebie zbliżyć, ale w sumie bez sensu, bo safe zone jest tutaj, gdzie ja jestem. No to, no ja tam... No bez sensu by było do ciebie iść, a potem wracać się. Ja no tam to przyjdę, tylko... Że tak powiem, jestem otoczony. między Bogiem a prawdą. Między Bogiem a prawdą jestem otoczony. Ale... Spróbuję z tego wyjść. Zostało jeszcze 55. Co to jest? Co to jest do nas? Dla nas? Nic. To jest nic. To jest, wiesz co to jest? Z 52 to jest jak pół litra na dwóch. Czyli nic. I nic. Ja mam tutaj kill off, jak grubiosz. No szkoda, że nie troszeczkę coś takiego bardziej Dobra, zabiję jednego. palnego, ale no... Co zrobisz? Nic nie zrobisz. A, dobra, no to my nie są zaś tak daleko face a face. Może coś z tego będzie. Pa. Grubiosz pierwszego sorta. Zabiłem to- a widzisz, zabiłem jednego gracza i mi mówi pozdro dla ciebie. I widzisz, tak to się lubi, to się No ceni. i tak to się można, kupi. nie? Tak można To tak grać. można grać, słuchajcie, nie ma spiny, nie ma żadnej rozkminy, no. Dokładnie. No! Powiedz, że żyjesz. A jak myślisz?
Czy jest? Proszę cię, Jestem, powiedz. nie, jestem killed by samugra, No nie, no nie godaj. Powiem Dobra, tak. do 3 razy sztuka, ja? Wyskoczył Wyłażę. jak nutria z lasu. Dobra, do 3 razy sztuka. Ciężkie, to są te zwane A jak ciężkie się nie początki uda, to bardzo. dupca to wszystko i wytorbią ta szpila. Sprzedawam komputer, kupia się koło. Przedam konto do Newsy. Dużo itemków. Dużo. Dobra, 3-4, łazimy. Ja. No słuchajcie, no jakbyście chcieli, to następne materiały to będą już z PvP takiego normalnego, nie? Także Takiego to tam kwestia w komentarzach Dla napiszcie. ludzi pierwszego sortu, że tak powiem. Pierwszego sortu, także wiadomo. Nie tych najgorszego, Bo to, no, bo to jest teraz materiał do wszystkich, No nie? to do wszystkich. I do tych najlepszego sortu. I najgorszych, ale ten następny to może być, wiecie, już do tego takiego lepszego sortu, jakbyście chcieli. Dokładnie. I no ja Wyłącznie. słyszałem, że jest nowa opcja na YouTubie, trzeba dać łapkę w górę, zasubskrybować, wtedy się odblokuje właśnie ten filmik następny. A jeżeli ktoś jeszcze wejdzie na Facebooka albo na G2, to wtedy jest I człowiekiem... wpisuje kodem Piorun, to No. już w ogóle, kurde... To jest taki sort. To już jest, mu wtedy, się to jest cała taki subskrypcja sort filmików człowieka. odkrywa. Mnie aż jest głupio normalnie. Jesteś? Jaki masz numer? Ja mam Ecik, numer mam cię. 15. Opie, on chyba wie, że to jestem ja. Chyba ja. No i tak to wygląda, że tak powiem, umieralność jest wyższa, mi się nawet wydaje, niż w H1. Nawet ale w większa niż H1 na cholerę. No nawet większa niż na cholerę, no. Różnica taka jest pomiędzy tym a normalnym Battle Royalem w H1 jest, że no tam nie ma zombie. Tu jest dużo zombie. I tak jakby zombie jest tutaj, no, że tak powiem, główną częścią gry, a w H1 takim dodatkiem. Tak bych to powiedział. Dobra, 25 jest, to jeszcze 25 i jadymy. W ogóle, Dawid, czy ty widziałeś, że tu można sobie, jak się ma dużo pieniędzy, kupić transporter Samochód. opancerzony nawet, taki superowy? No, Kurde. ja słyszałem, kurde, jakbych miał dużo pieniędzy, wiesz co bych se kupił? Co byś sobie kupił? Kurde, samochód bych se kupił. Pewnie Gdybym se Opla. kupił samochód, no z Opla. Kupia Opla, kupia. Ale w gazie? No w gazie bych kupił, no... Po Januszu. Bo to ino w niedzielę do kościoła był jeżdżony. Wyłącznie. Ja się tak ziewnął, ale to wytniesz na materiale, ja? Nic nie było. Chłopie, jakie maksa Joj, no zapiszę udawo. głupoty, jopcie lupca. Dobrze, że widzowie Masło na YouTubie maślane. nie widzą tego, co się dzieje na czacie, bo ja go ekstra kamerką przysłoniłem. Bo byście Żeby- musieli na no. onkologię jechać. Powiem wam tak, moi drodzy, no nie... Cieszcie się, że tego nie widzicie, co się tu dzieje. Brzydko piszą. Bardzo brzydko. Wręcz nieładnie. Powiem ci, że niektórzy mają naprawdę wielkie problemy osobowościowe. No cóż, no nie nasza to rzecz. Dobra, jeszcze ino łozimności i możemy ciś. Mogliby tu do tej eboli dodać jakieś minigierki na poczekanie, na przykład węża, albo szachy, coś takiego. Jeszcze ino sztyrnoście. Cycki są w ogóle, łoje, to ja teraz będę musiał na YouTubie dać plus 18. A gdzie są te cycki? No taka stoi baba, hop, z takim dekoltem dupnym, oje, oje. I o tak patrza, ale ino trochę. Plus 18. Zaczynajmy lepiej już ten no, mecz, tak bo... nie wiem. Hopie, hopie. Co się sam Dobrze, dzieje? że- Dobrze, że na tym, że tutaj nie można rozmawiać, bo by pewnie takie były. O, całe szczęście. Mi się teraz duś chce zdziewać. O. O.
13. Trzeba też, warto wspomnieć, że my gramy o takiej godzinie, Moi że kochani, porządnie ja ludzie wam śpią. powiem coś takiego. Słuchajcie, ja wam powiem żart. Dobra na rozładowanie atmosfery. Dowej. Powiem wam żart, czekajcie. A będzie dobry. Ja. Ale to, bo ty już to słyszał, ale to wiecie, no nie, może nie każdy widz już słyszał, To nie? ja będę się śmiał. Dobra. Co to znaczy, jak ci teściowo wyłazi z piwnicy? Ale udawaj, że nie wiesz. Nie no, ja nie wiem. Że mu za długi łańcuch. Ja? Pokoż, ale łaził ci hopy bas, ja? Łaził ci bas. No łazi mi dali. Ja. No to fajno. Dobry był widz. Albo nawet Dobry. kieta. Ja, albo keta. Albo keta. Jak w to woli. Oh. No Łoje, takie my są żartownisie takie my trochę, są nie? wicmany. My są takie, wiecie, ja wiem godą. My są już żartownisie od pokoleń, nie? Od pokoleń. Ja, ujek był, Ja, dziadek opa był, żartował, ojciec ojciec żartował, wszystkie żartowali. Jest to my są efektem tego żartu trochę, nie? Ale, no to takie my są, no. Tak wyszło, no. Na Śląsku takie są ludzie wesołe właśnie. Ja, Tak wesołe, trochę żartują, głośne, no, tak. trochę głupkowate, ale to wiadomo. To trzeba kochać jak chore dziecko, nie? No, wiadomo. Ja od tego umywam ręce. Ach, dobra, No? jeszcze ino 9. Tyś nie był z żartu, tyś był z miłości, ja? Ja tam nie wiem, ja się nie pytał nigdy. No to słuchaj, jak będziesz już miał tak z 50 lat, to usiądź se i powiedz, mamo, trzeba pogadać, Czy, trzeba czy to- pogadać o miłości. I tak spytać mama, czy ci się to ino przytrafiło? Czy to tak było na poważnie? No. A matka tak, ja nie pamiętam. No nie pamiętam, Wyzak, no. coś tak, No było fajnie, Wyzak, wakacje, nie, Jurata, tego. No ogólnie to ci godą fajnie na gofyra mnie wziął. Ja tam śpiewał Rękowski, dziewczyny Ja lubią Rejkowski brąz. jeszcze, jak parostatkiem mi zakręcił w łebie. O, Ja ci godą, jak ją normalnie ta makrela wdupiała. Jo cało chodziła. no takie No, to reggae, zaczynamy. takie to 2 reggae po minuty. śląsku było Moi właśnie. drodzy, jak ktoś teraz się... Słuchajcie, nie, to nie jest tak, to nie leci na żywo, to jedzie na live'ach. Znaczy, co dupcą przed chwilą. To- Ej, chodźcie sam zobacz jako fajną dziocha. Ale kaj... Cicho. Bo tak jakbyś... Jak patrzysz na Gowa, to w lewo. Tak w białym sam stoi. Ja widzę, hopie. O, ją sam w Ciulą ja właśnie. Taż lampą. Nie, a to nie ta, leć bardziej na lewo. Bazi! Tu, no i leć na wprost, trochę w prawo, o, Ale- w prawo, Nika, Prawo? w prawo. Tu, w prawo, jeszcze, w prawo. Jeszcze w prawo? Ja, i tu na prost, no. Ale to nie ma I na działka. wprost, ale całkiem leć, A tam dali, Zobacz sobie, jakie ona ma fajne te, Te ładne. jakie ona ma fajne takie rzeczy sam pooblekane. Hopie, plus łaziemności musi być. Ona jest... Do tytułu jak nie, dom, no to... i to z ojej. miniatura tak to zrobisz, patrz, jakbyś tak się, jakbyś kusnął konie i zrobił screena, to masz To by miniatura. tak, halo, czekaj, Czekaj, czas z tobą łazić, czekaj, czy... bo beda knipsował zdjęcie. Nie. Te, a muszę z tobą łazić, czy możemy od razu Tyntin? Tyntin te one. Teraz, moi drodzy, bo jest kwestia, bo tutaj widzę, że te grube tematy poszły, no ale to nie wiem, czy to tak plus 18. No plus łaziemności, ino. Bo tam jest wtoro aktorka ma najlepszy biust, no wiecie co, takie pytania. Maryla Radowicz. No wiadomo, że najlepsza aktorka polskiej estrady kabaretowo-serialowej, czyli pani Marta W. Znasz panią Martę W? A czy osobiście, to nie. Ale wiesz, jakie Partelowo. ona ma atuty aktorskie? Monika Bellucci. Pani Marta Startujemy, ma Dawid. bardzo porządne atuty ten Gestarty. aktorskie. Ona jest bardziej uzdolniona. Bardzo. No i Bazi. No. No to dobrze jej tak, no.
Ja mam ino beret na Kill or łebie. not? Teraz ino nie dednąć od razu, bo... Hopie, strzelają. A to daleko, no, to spoko. To niech strzelają. Nie! Skuszy do mnie pierę, nie! O nie! Oje! Ale zombie lezą, dobrze. Zombie, pomóżcie. Pomogajcie. Kurwa, mnie tak zespawnowało, że ją w los na hopa od razu. No, superancko. Tradycyjnie, superancko. nie? Żyja! To dobrze. Jeszcze żyja. To ja zabiłem jednego typka, wiesz? Dobrze. Rozprawiłem się z tym frajerem. No, także tam niektórzy sam wrzucili na czatach, także wiadomo już o kogo chodzi. No Marta W, no co ja wam powiem, no fajna aktorka, moi drodzy, młoda dziewczyna, superancka, znam ją osobiście, no. No super, no powiem wam, co wam mogę powiedzieć. Fajna, fajna, no. Co mogę powiedzieć? Tak było 100% potwierdzone info. Nic dodać, nic ująć. Ale co mogę powiedzieć teraz? Jakie są twoje plany na ten rok? Na cały rok? Ja nie wiem, hopie, ja nawet na jutro nie mam planów. Co Trystero napisał na czacie? Nie mogę powiedzieć. Dawid, kaś ty jest w ogóle? Oje! I lotnisku. Runa. No Jerzech trochę zawiedziony, powiem szczerze. No mnie pierę. Myślał, że troszkę bliżej. A jednak nie. Ale ja biegnę cały czas, cały czas. A ludzie się zabijają, także wiesz, Może jako spokojnie. broń? Do porządku? Mam anakonda. A ja nie mam nic. Ja mam ino ammo do Krugera. Mnie sam hopie wyciepło, nie za szczęśliwie. No, O, ale jestem na no, lotnisku, tutaj są strzały, ale dam sobie radę. no mam nadzieję. Powiem tak. Jak mnie nie zabiją, Cię to wzmocnię. przeżyję. Aha, to nie tak działa, że cię wzmocnią. No, nie za fes. Wszystko by było dobrze, ino jakby te Iść. zombie nie goniły. Ciągle iść. Strona słońca. Bo mnie pierę, lo. No i to była tradycyjna śląska śpiewka z okolic Radzionkowa. Kiedy jako? No właśnie ta coś zaśpiewał. Bestusz. Bella! Fantastico. Wow! Ale my są świry. Normalnie krajzole. Żeby tako wszystko, żeby całą młodzież tako było fajno, nie? Jak my. Tako wesoło, pogodno, O, tako, jakie to by oje. było życie fajne, jakby oni do szkoły chodzili, jakie by oceny mieli z angielskiego, z niemieckiego. Piątki, szóstki. Ja myślę, że z niemieckiego to będziemy duże będą mieli, bo to ze Śląska są pewno, co? Ja to umiem powiedzieć tam Rzymła, nie? Ja, Hasiok. Hände hoch, alles. Alles klar, alles Ich verstanden. kann nicht arbeiten, ja, nein. Ja. O, pa Dawid, jo jest już trochę bliżej. Trochę bliżej, ale dali daleko. O! Ktoś strzelał. O, piją mam broń. Nareszcie. I mam woda. Zabił mnie. Nie godej. Ale No. nie pojechał. No nie godej. No co ci poradzę? To ja już muszę sam do śmierci przynajmniej dograć. No musisz do śmierci pograć. To jest, no, nie ma, widzicie moi drodzy, nie ma letko generalnie w Newsy, no, nie Nie ma ma. letko. Wiecie, jest na lekko według niektórych na grubie, ale w Newsy to nie ma. Nie. Keine. Outside safe radius, aha, bo nie jest safe zone, no i...
Co to jest H1, żeby mu być w safe zone? Proszę was, dajcie Nie, pokój. nie. Nie. Kajżesz tam. Ach. Już sam zaro pewnie kojfna. Chociaż lubię nie. HP mi leci na zol. No i po mnie. No to ja bym to tak podsumował. Moi drodzy, No, to ja był też. generalnie... tak, to były te zwane pierwsze koty za płoty, ale to był materiał o charakterze czysto, prawda, rozrywkowym. Pogodali my się z Dawidem, pośmiali, Ja. pożartowali. A co my sam wypili? O, Wiela nic. kompotu? Nic. No. Ja nie wypił nic na przykład. No tyle, no co mogę powiedzieć. Fajno gra, za darmo, jakby ktoś chciał pobrać, to niech się No. pobierze, no. Za darmola. Za darmola. I tyle. Ja ci, Dawidzie, dziękuję za grę. Trzymaj Ja ci się. też dziękuję.